March ni som sang ni som ni paruk ania hei Donald Trump pa hianin chiang tak chuan a soi chuang lo maro chu athu soidan kal manga hi chuanin Iran ten hianin indo tolova in ka hai puana inbiak chun zom lampang hoi ang zong deuh hianin thu lo soi ni ome hemi hi kan reaction ma tak hian han react lok te ang. A dangerous new phase is unfolding in the Iran war. This time the targets are not cities or bases but the eyes of the American military. Iran seems to be systematically striking US radar installations across the region. Middle East mun tam taka hianin United States te hianin air defense network air defense system tam tak hi an hung khle thu ani heng singa hianin that radar ti hioma hi Iran lampang hianin tunai hianin an target mek ani khopui te military infrastructure te sipai mun te khatiang vel kha tuna hi chunin Iran lampang hianin an target to lem lo ni na langa tuna tak hi chuanin hetiang an air defense system Iran ina missile aka an missile lo intercept sak thin tu te ta na tangkai tak mai hetiang radar ang chi hi Iran lampang hianin an target le tani hi US tan chuanin chana turu tling dona achan chu hetiang radar pakhat man ringot te hi US dollar 300 million manani at turu rem khop mai heng radar te hi drone manga Iran hianin an beyan I chuanin drone man te hi chu heng radar man te nena te khin phei chuanin atlom ani an soidan chuanin drone hi US dollar singa man ang vela chu tani ta hetiang radar te hi chu US dollar 300 million te ni boka missile po hi heng US in a radar an man 300 million man huwa hen alatlom tho ani chu wan chon heng hi chu US tan chuanin chan na sa takani dona Iran lampang chu an inti thei ve viawang hei thil tak tak ania an lo vati chiat sakani chuan mo ole tuna chuan hei CNN lampai na ron reporta chuanin India Today na ron reporta hemi hi kan react lokang. All right, getting in a piece of big breaking input coming in, a very significant statement. Apuan dan to and breaking news rem coming in from the US President Donald Trump, who's now indicated that it is possible he could talk to Iran. This is a massive signal. Trump hianin Iran tenen hianin kan in be mai thei atiani ngoro hedu hi chu over de ma heta mi hi zo khi in react And breaking news coming in related to the Iran-Israel-US war. It seems Iran is setting conditions for any kind of mediation to happen. Remember, Iran... video masalama. Video masalama. Putin ronin rola. Ininkara hianin palay na karon thok thayani. Aron tiani. Hey, Iran lampang hianin. Inbiak na hi. Kan sun zom do na ni ngay chuan. Kay ni chuan heng condition chia hi kan du. Heng te hi ti hlot lin ani lo chuanin inbiak po khanin omzia nei lawang ti zong hianin Iran lampang hianin demand an ron nei ani. Iran has already rejected unconditional ceasefire that the proposal came from China, Russia and France. Now the Iranian government spoke. Iran lampang hianin unconditional ceasefire kami tiamchin omlaweng ka haiti top ti na niang chumo kami kha Russia, China le France atanga khatiang advice ron kalakha Iran lampang so in lo du lo to ma khan. This person has said that any mediation must be on a condition where there is not only ceasefire but also a complete halt to attacks and an assurance in ka hai hi kan puang don ania US ten hian kan in bechun zom don ani chuan voi khat ma Iran hi US lampang te hianin min ron beile to tura ni lo ti hi an mani lampang anin tiam ve ngai kami guarantee ka kan nei ngai tin Iran lampang chuanin demand an ron siam ani that this will not happen again. Basically Iran wants voi khat ma meron be to tura ni lo ti top mai ni Iran lampang chuan that there should be a guarantee that there will be no more attacks on Iran and that there is complete cessation of all attacks. That means tunai hianin Iran min be na zong hi thok le khata atop vector ania tin atop rol hianin nakina po US le Israel te hianin voi khat ma Iran hi miron beile to tura ni lo ti hi hei kan du dan ania hemi hi US le Israel te hianin an pom thei lo ani chuanin in biakin omzia nei lawang kan in belo bokang an ti ani
a complete end of war and a guarantee that this will not happen again. This is the condition that Iran is putting before it comes for any sort of mediation. Joining us now is India Today Global's Pranay Upadhyay. Pranay, kami ka Iran lampang dudana ni amaru hey Al Jazeera hian mo. Al Jazeera hianin news kan hule dana chuanin Iran Foreign Minister hianin US tenen khanin amma khan experience thalo tak kan lo nei to a chuwan chuanin inbiak le hatiang indoor sim sim hi kan du to lo ani tiang zo hianin hei title hi an ron da tlet me ni hemi video hi mo a title ang tak hi ani donem ti hi tuna hianin kan riekang. Now, while President Trump says the war with Iran could end soon, Iran Trump hianin tuna hianin Iran ne na kanin do na the atop vat thei ani tia soilain. His Foreign Minister Abbas Araghchi has said negotiations with the US is off the table. Iran Foreign Minister te hi chuanin US te ne na kan inbiak hi chu le kan indor sim sim ang chi te hetiang hi chu a thing don lo ani ron ti tat mai ni. After 3 rounds of negotiation, and after the American team in the negotiation, said itself that we made a big progress, still they decided to attack us. Round thum kanin beto, America tenen khan. Tisonin round thum kanin biak zo nuwa khanin, America lampang khanin kanin biak na kha anti topa. Khatianga round thum kanin biak zo nu khanin Trump pate chuanin nia kanin biak na athakop mai progress a omani khatiang zo an soi nu khanin min la bei thawani atiani. So I don't think talking with Americans anymore would be on our agenda anymore. Tuna hianin America te ne na hanin biak le po hi keni tan chuanin thil ti chi ni to lo an ti a om ve thau mai frank da wa han soi don chuanin an mani ta po khen voi thum an lo in betawa ta chuanin a chazong in thilakal chho char char an mani Trump pateng ei pon a chazong in thilakal chhoe an ti lain an bei vele thut boxia Iran tan po khenin rin an har sa ve do ni US lampang chumo chu tiang che chuanin US lampang po hianin Iran te hi chu an ring dik lawang tu da hanin tu da kan soi kha Iran lampang thlina tlang a tangin ani ta US lampang thlina tang han thlir vele taila US lampang chuanin Iran te hianin nuclear ral thuam kan siam to lawang tiang hoi zong khanin an soi meka tin dule inspection te po a thiam bik te a thei bik te a ruata te khanin Iran lama hen ron lutin nuclear ral thuam kan siam lo te po kha an ron check theiang tiang zong te po khanin an soya hi kan ring du kherang em ti po khanin US lampang te po khan an soi ve thei thawani US le Iran te hi tu na hen an in ring lo ton ve hi tak hi abuai tha khop mai ani in ring lo an in ring lo wani a buai tha khop mai thi la hi chu mo bial nu le bial pa pakhat jokin lo chit san an in ring thei to lo ang vel ang kha ka ngai ke ma phei zo mo an in current relationship chu siam that hi chu har ve to viwang. Let's discuss this now with our diplomatic editor, James Space, who's joining me here in the studio. James, the Iranians clearly not interested in talking right now. Why is that? Why are they putting diplomacy to the side? Well, I think that they... Tuna hianin Iran lampang chuanin inbiak ai chuanin indo hi an na thlang zel zok ni na langa hemi video hi chuan soi kher chuang lawa amaro chu tuna mi Iranian pan foreign minister thu soi kan ngai thlang zo chia kha Instagram lama te hianin athu soi ka lo ngai thla ni US nen hian tuna hianin reitak indo kan in huam tiang zo te khanin thu soi ani an du chuanin an sipai te Iran a hianin ron tir lut ro se ke ni chu kan in ring atiani hei tak hi Trump hianin mo tuna hianin nena apuanga nga an leader kan that to a chuwang chuanin US hianin nena achang ani tiang zo khanin Trump hianin a soi dei thei ani tin an media te a control anga chuwang chuanin mi zong zong in Trump an nena achang tiang zo khanin kan langai vek thei tho amaro chu khatiang kha Trump khanin ati arin om chi asi lawa achan chu khatiang ati kha chuanin Iran hianin ngaya ti hianin angaya bokan let le anga missile an siam chun zomanga Israel an ti boyanga chuanin nuclear al thom te pokan siam lawang ti poka soi thei lawani tin option dang le a chuanin Trump hianin Iran a hianin sipaya tir lu thei ani Trump hianin Iran a sipaya tir lu to chuanin indo pui pathum na he a intran lawang thi soi har to khop mai to na chuan achan chu Trump an sipai a tir lu to chuan Borok ti sang zong khanin Trump khan che ta la ti na ni ta
sipaya tirlu to chuanin ramdang te po hianin an ron tirlut velo ti ha soi thei mi lo ni a chan chu tuna chuanin Trump hianin Iran hi alarun lo an ram chunga hianin a sipai te po la tirlut chuang lo ti khan borok missile rocket bomb mang ten ti khan ala be ani hei hi dudu huna chol san thei ala ni amaro chu sipai voi khat a tirlu to wa engmo wanga a sipai te athiar chhuak le vek ani chuanin America chun mual pho don lutuk Trump atan po poi don lutuk chu van chuanin Trump hianin tuna hianin regime change ro re lai sarkar pai khak a du luata hian sipaya tirlut vai ani chuanin nunglam hoi kir kha athiang to lo reng nena kha an chan nge nge ngai to don kami kha ni don phei kha chuanin escalation lian lutuk ani don amo ola khati zong khatun trumbi ka ta na ngan riak thei chu ni se achiang to viawani ngan news pathum ngan riak amo hi au bing cheng lutuka video kha a informative mel nen khan oi poni se khatiang kha ani video lai kan mule theu don ni